Isebe lezemidlalo inkcubeko nobugcisa eMpuma Koloni lincome umsasazi weliziko ophume izandla unkosikazi Noxolo Grootboom ngegalelo lakhe ekuphuhliseni ulwimi lwesiXhosa kweli. Elisebe likwazibophelele ngokuthi liza kusebenzisana nalo kaGrootboom ukuqhubela nokuphakamisa ulwimi lwesiXhosa njengokuba ethatha umhlala phansi kwiziko le-SABC. Sinqwenelela okuhle kodwa kwaye siyafuna ukubaqinisekisa abemi beli loMzantsi Afrika ukuba thina njengesebe sizawusebenzisana naye ubheka phambili ukuphuhlisa ulwimi lwesiXhosa. Njengoko uDr Nelson Mandela watsho ukuba xa uqabele indaba ufumanisa ukuba zininzi iindaba oseza kuziqabela. Siyayibulela iminyaka yakhe engama-37 ekuza kuzo lwe-SABC. Siyafuna ke ukuba ukujonga phambili sisebenzisane naye njengomnye wabantu abazophuhlisa ulwimi. Ukanti isagxalathelana ukuphokoka iminqweno emihle yesiswenye sosasazo lweendaba zesiXhosa unkosikazi Noxolo Grootboom. Noxolo ube ngumlumiso ukuthi kwisakhono sethu singabasasazi de saba ngabasebenzi bakarhulumente sibonela kuwe sivisana kakhulu nenkonzo yakho ethe yabinachaphaza yaye sikunqwenelela ubomi obude nomhlala phansi onochulumanco uhlala kakuhle nosapho lwakho. Indima oyidlalileyo ngenxa yesakhono sakho esikhethekileyo kusasazo lweendaba sisiphe sawuqhubeka sisikhathalela njengomzontsundu nezizwe gabalala. Xa uhlele ekhaya ke uphumlile mama ube nexesha elimyoli. Ukanda kwaliwa ngumthakathi. Siyabulela sisinoxolo Grootboom ngokukhonza isizwe sakho ngothando nenkonzo engenachaphaza. Sonzakele ke thina sebe lezempilo kuba lo moya uflathela kanye xa sisedabini le-COVID-19 nefuna isakhono sokuthetha beve abantu nto leyo butshatshele kuyo. Wonwabele umhlala phansi wakho mamfene nkosikazi yomthimkhulu. Usifundela isiXhosa sakho kwethu kamandi kakhulu kodwa ke kufikela ixesha uba uyophumla mntakwethu uzokwazi uvuka ngamaxesha olwathandayo upheke into oyithandayo and then ke ibe impilo ngokuziphila emihle yonke kamandi. Okwenkukhu esikwe umlomo uyandiva nami ngoku ndifuna ulahlekwa sisiXhosa. Hayi mamfene ndimmangalisiwe kuvuka ingoma kaMaqokolo yexesha lakho usesesikolweni. Nyani uThixo ungummangaliso ngoku ndimbona inkulu mamfene into oyenzileyo. Kaloku mna ndingumuntu omdala walapha kwaJebesi. Ndinezinto ezininzi endizaziyo. Andizange ndiwubone lona ummangaliso uqala apha kum. Usisinoxolo ndimaze ngethuba ndisebenza eRadio Transkei. Ndaba nenyhweba ke yokwazi into okokuba ndixelenge kunye naye e-SABC kwicandelo likanomothotho lomhlobweni ne-FM. Besingaphoswa rhoqo zindaba. Ubungakwazi into okokuba uniphose elaa xesha kaloku bufuna ukuphulaphula isiXhosa esisulungekileyo sithethwa ngendlela esisulungekileyo. Kubalekile uwongwa usaphila mamfene mzukulwana wakwaGrootboom. Sile ngingqi katshonyana sifunde lukhulu kwinkonzo yakho ngelixa ubudidiyela kwaye ufunda iindaba kwi-SABC kule minyaka eyi-37. Sithi unju kuwe Lisa Jambas. Sakuhlala silikhumbula igalelo lakho kwicandelo leendaba. Umama Noxolo bubhala ibali lakho ngesingesi akuguqulele yena ngesiXhosa. Le nto beyenza naxa ese-off ndithe sendimkile eRhawutini sendihlala eMpumalanga kodwa bendimfowunela ndithi mem uyayazi kaloku andixakile la magama lapha mna khandiguqulele andiguqulele ndinconywe ukuthi uyazithetha isiXhosa ndibe ndiqonda uba uba beniyazi into yoba umama Noxolo. Umama Noxolo Grootboom ngumntu endikhule nditsale amehlo kuye kakhulu xa efunda indaba. Ngenxa yelo lizwi lakhe lithi ndimamele. Ndithe ke ndakumbona ngeliso lenyama ndabona exactly lento bendiyibukela kumabonakude kuba ungumntu onobubele kakhulu. Liyawuhlale kum ilizwi lakhe lisezindlebeni elithi ndinithanda nonke emakhaya. Sifisa ukubongela kakhulu uNoxolo Grootboom ngeqhaza libambile ekuthuthukiseni kwabezindaba ney'ntatheli
ikakhulukazi abantu besifazane siyathemba ukuthi njengoba esephuma emva kweminyaka emingaka kade khona lapha ku-SABC kuzo encourage kugqugquzele nabanye abantu abasha ukuthi nabo bakwazi ukuthi babe ingxenye yokujoyina lo mkhakha weintatheli. Ngisho ke ntombi yakwaJebese umqhele wakho uyakuhlala ezinhliziyweni sikwamkela ngezandla ezishushu kwicandelo lamatshanhliziyo kuba ukulwela amalungelo nenhlalo engcono akugugelwa sikulindile ukuze sisebenze azi iziko lendaba lona loba yini ngaphandle koncuthu lelizwi lakho qhawekazi lendaba. Molweni bantu basemzantsi, iqhawekazi lethu lidiniwe. Imbokodo yethu igrayile. Umakhulu wethu uhlakulo wagqiba. Enkosi kakhulu makhulu Noxolo.